nak Wati baliak dulu sanak gulai. Sampaikan bana dek Wati lagu paragaan iko ka kujainyo. Pulang Wati. Lanjut. Beda dari Inyiak Lendo di Papancang lagu nan iko, tapi saketek pasan di malam ko dulu, oh, beda dia. Den caliak-caliak, den danga-dangakan di malam kini nan saluang gah yo. Nan sariak kini gah, dulu ndak sariak ciko bana agak geh bunyi nago kini. Sabana sariak balang-balang tu lah di pabo dikandakkan saluangnyo nan sariak tu. Pasan dari ka pakai Arjuna. Dari jujung saluang Arjuna tu, den caliak Lendo di malam kini. Sariak kan saketek. Itulah saluang buatan rang Kuncia, itu saluang buatan rang Kuncia, wai balang-balang ko warnanyo, wai balang-balang ko warnanyo, urang Kuncia bana mambuekannyo. Biasonyo saluang Kuncia tu polos ni. Baik, tibo dari Inyiak Lendo, kalau model tu agak kadang-kadang sabanta ko, kiro-kiro itu saluang buatan urang tipak dari urang Kuncia, nan barendang sabanta ko kan bakeh dari urang Kuncia pulo, baa pulo agak agiah mainnyo urang Kuncia nan iko. Hah? Lekak lah. Jawek, jawek. Iyo, tari. Bakandak lagu, salamaik datang, Mak Daro Bacalapak. Jan disabuik juo urang Kuncia, jan disabuik juo urang Kuncia, beko Arjuna manyusul pulo, beko Arjuna manyusul pulo, dicari pulo di Arjuna gantinyo. Talonsong udah baragia, talonsong udah baragia, kadang ka bini urang tu sainyo, kadang bini ka urang sainyo, tampak saman di duo mato. Bang Indra mantan urang Pasaman, Bang Indra mantan urang Pasaman, bajadi inyo dulu bunyi delo. Iyo, naiaklah bini kudek ko baliak dulu sanak gulai dari Lintas Siapo sarato Indra di malam kini. Patli Sikumbang di Ujuang Pantun. Dingin, Bang, ampun. Sanang disender. Patli Sikumbang mandanga di HP, mandeh mandanga di HP, eloklah ka siko malam ko, elok ka siko malam ko, mungkin bakontak baiak nyo. Onde sampai lalu ciek surang, Bang Indra sampai lalu ciek surang, nan rasia ka itu juo, rasia ka itu juo, batambuian Bang Indra jo Nyiak Delo. Abang Saradi, selamat datang. Samo-samo baniaik ka urang Pasaman, samo baniaik dulu ka urang Pasaman, pandai Nyiak Delo labiah gilo, mangaja urang Pasaman, sampai HP lah nyo balikan. Ruponyo Bang Indra malarian, rupo Bang Indra malarian, tingga Nyiak Delo malapeh ao, manggigik jari tu jadinyo, lain tu aja. Oh, sabanta. Indra, bangun naik di atas kabau. Lain pulo dipapancangkan lagu dari ko, lain pulo agak dikacepoh. Kabel, kabel. Awas kabel. Saketek pasan dulu di malam kini. Nan lamo-lamo tu jan dikaji-kaji jo sayang. Nan kini sajolah. Nah, kini sajo awak bajadi banyak. Mintalah izin ka si Kube, mintalah izin ka si Kube, lai ka jaleh abang malam ko, lai ka jaleh abang malam ko, pado lamo bang marando. Sayang ka uda indak saketek, sayang ka kanduang indak saketek, sabanyak kutu ambo di kapalo, sabanyak kutu ambo di kapalo, ndak ado kutu, ndak ado sayang ambo. Ya, main bola dipapancangkan lagu dari ko, dari Datuak Rangkai Mulia, main bola sarato langsung gerbong terakhir di malam kini, tarih ka gujinyo, salam, salamat bagarau. Lanjut. Dari Indra sebentar ko, pesan pakai wati. Mandinya wati nampak Indra. Bang Indra apo dimanuangkan? Bang Indra apo dimanuangkan? Mungkin ka malah panganayo, ka ma pulo panganayo. Lasana sijo bangun dek malam ko. Oh, sebentar. Indra, beri dulu 100 bangun dek. Nan dipikirkan sabanta ko saketek sajo mah Wati, yo. Nan dipikirkan di malam kini, Wati pulang sudah bagurau ko, jonda ko atau joto. Tu sajo. Bialah Wati pulang jo ojek, bialah Wati pulang jo garobak. Jikok nyo itu ka ditanyo, jikok nyo itu ka ditanyo, jo garobak tundo wak pulang beko. Daripado lamo abang iduik surang, daripado iduik surang, eloklah abang babini sudah iko. Iko resa lai manjando, mantan bini jajang simangko. Iyolah, sudah tiga, ka tadi baganti kandak dari Inyiak Darlis, B12 sarato Pak Guru, sarato Uda Puno. Di lagu berikut pulo kito papanjang, di ado pulo lagu kito miriang. Berikut kito lapeh pulo kandak dari Bang Onek sarato Indra, 50.000 rupiah. Lagu parakan bakandak di malam kini, kito gilekkan ka Salawat Dulang. B12 sudah iko, miriang pulo kandak dari Mak Naruh Pacah Lapan, Bunga Dahlia, miriang sudah itu. Kito lapeh ciek dulu, ka Salawat Dulang. 50.000 rupiah, kandak dari Bang Onek sarato Indra. Iko lagi sila dila, pai Pulanglah, sauh, sauh. Iyo, ma lecek orgen ko, yo. Mainkan. Ini marah saya tigo. Oh, sebentar, Indra, Kabupaten di atas kapal. Naiklah ati ko baliak dulu sanak gulai, sia namo garan lupo, eh. Status baa garan lupo pulo, ya. Namo sia, status baa. Dari sia? Oh, dari dalam kadai di malam kini, tibo pacah pulo lagu dari ko, inyiak Lelo pulo lah di ujuang pantun, nyo lah takantuak-kantuak di malam ko, dah. Lanjut. Sabananyo dari Indra Petrus Ratu Bangkondek Teguh Garbabaja, tolong sasudah Reza nan sabanta ko tingga pulo di Dedek, dari sabalah Reza ko baliak, tolong Omar Rapi, tolong tinggakan di Dedek di malam tu. Baik, tibo dari Abang Saradi, nan di dalam kadai jo kawan, saketek pasan di malam ko dulu, iko pulo kalabihannyo tipan dari Jenelo ko. Kendaknyo mangaja, urang mangajanyo. Ah, mana batua dohnyo ni Bang Indra. Ah, mangkolah, indak-indak malah namo rapek sabanta ko, naiaklah Dedek, tabucai tu Dedek, lagu nan iko. Bawakan Babang Indra sayang, dujuang patut Dedek, cik, di malam kini. Iko ko tingga sayang awak, cik, ko naleh. Dari Nyiak Maris sarato Pak Guru Joe Dapono. Ya, izin pamit, baliau nampak jadi malam kini, kalau salah kurang, bari maaf. Jadi, Nyiak, baik tu sarato Dapono, jo Pak Guru, terima kasih banyak-banyak, elok-elok di jalan. Tolong Dedek, dari Babang Indra, sayang, dujuang patut.